Adda akong biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga ikikita. Di naktalikudan, punasem day tadwa-dwa, agpalawag agman. Di kinapudno na, tunggal kasangay mo, siya tay di makait na. Amok ngay ti gustuem, adaak sibay mo, na aglalailuken ka. Adut nagkuranga, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, nga awan kan dito'y nakem, kurang aklat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayatin. Daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman at pagpagitan, nadyak kaya't ngayon ka masaktan. Adut nagkurangak, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, naawan kan dito'y nakem, kurang aklat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayatin. Daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, kadyak kaya't ngayon ka masaktan. Diyan kuman ang pagpagitan, kadyak kaya't ngayon ka masaktan. Anda inak na sabat, umakit ngem nalapsat, inis makikimit ma, nagtibayo to'y kaungat. Dutila na pinet pauli, di pa maginawang sexy, at ang wensan ti 60, yung ay na bailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napig sa pailat inababato, makaalino ti patong na, makaparuso pailat kinila. Agbabaketa, isut kun kunada kanya, uray manuy
uyawen dak di damit rikna tuy marikna agbabaketa tudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa tudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya di pumatol iti bakit kaskala at tadlangit awan sa pulin di kinasami arakop na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis urang dukuri bet-bet awan sa pulin minakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isukon ko na da kanya uray manuy uyawen da di damit rikna tuy marikna agbabaketa udno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa udno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya pumatol ini bakit kaskala at datlangit awan sa pulin ti kinasami arakog na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulin minakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isukon ko na da kanya uray manuy uyawen da di damit rikna tuy marikna agbabaketa udno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat Nagkariak ngam urayen ka tawen man iti palabse jak tu itaas sa miren tuy puso di mamali kung pagbayag ay tatlaglag Sugman iti tunte jak tu ita pas
dawe ti insangbay mo kanya. Isuti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen anag sangsang itak, nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya. Iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag, ginugurkot oras ana ginom iti ara. Tano mabarte ka sikat ay malipata, ngem no mausawa na sika manentay awagak. Sukat nakti sa bali, ket siyak tay inka inwaksi. Biday to'y biyag, ginugurkot oras ana ginom iti ara. Tanu mabarte ka sikatay malipata, ngem no mausawa na sika manentay awaga. Sukat nakti sa bali, ket siyak tay inka inwaksi. Nagkas ang biyag ko tinted mo akalak amak, tapakaragsagang unay no masaktana. Sukat nakti sa bali, ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tuin pay ko ngayat in sukat nakti sa bali, ket siyak tay inka inwaksi. Kinar arapaan napudno nga
Saan nga isut lapeda sa ngalen taningaya Sapay tadumteng day tuya mensahe Ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo Ikari asiksikan tulae ayaten inggat tungpal tanim si kalaeng biyakon sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakariya ko biyak ko patpate ka ti na puno Ay Ate Berna, Ate Weds Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nisi Shop and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcata Arconado DJ Ness Ma'am Elaine Ma'am Allen Claire Tita Daisy Sapay tadumteng day tuya mensahe Ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo Ikarik asiksikan tulae Ay ayaten ingat tungpal tanim si patpate ka ti na puno si kalaeng biyagkan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate patpate ka ti na puno ay ayaten ka ipatpate ka ti na puno ni Marso tananas pula Ako ni Domingo ngununta ang tango ng tulagan Sa kwan mo'y kita mansisijan Namidi din mau nandag po Shima syudad ni Bagyo Ashifay mahabulan mo Waratali dahil inahad mo
para inan siya maganto. Mismo Farjun kasinsin mo, en po anto e agpaiso. Wara hundo gayam badun asada po. Maliban mo't itin sa tan Nakda pa na buriduan Ang banaw itublay akong sasan Nibin ako mala ay kesatan Nibin ako mala ay kesian Nibin ako mala ay kesian Nibin ako mala ay kesian. Calvin Gonzalez. Yes, it's Ina Hernando. At Kimberly Agulay Adriano. Kasama ni Tita Melby de la Cruz Martin. Ayun nga po watching. Kim Bornay. Luz Grace Kapakungan, Yes, Richelle Balchano Tabora. Ma'am Zenny Pasyon, thank you so much. Adela, Yatka. Asawa. no, George Aldesa. Ayun I'll be watching. Kasama ni Gilmar Bulan. Ayan. Sir Calvin Gonzalez. Ate Linda Lungboy. Si Mami Ira Susan. Ayun I'll be watching. Yes, sige, 500 viewers tayo natangaan daw. Ayan, thank you so much. di ka din na awan nagkasulya. Hinarami kumit amin akang raksaka. Ganyan din subad mo, sinakang laing ko'y puso. Di mo inilanan na puno kayat ko. Karim kaniya, ingka kinalikudan. Martir ako na ikalang. Anya pa'y tiserservina, nasamit alangin langenta. Awan ako, ang nagkapasulang kita. Kita din na awan nagpasulang. Lain pa ay ko amin ang kampaan
ng perdi ng waswas kini ayan when na perdi. Yeah, thank you so much. Bye, bye. Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama. Dagiti galag ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa. Isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, abyangot, agsisiin ti obrana. Tay garaw ken tignay mo, isut sang kasipot na. Uraen na ka, abigla-bigla, uray awan gap-gapuna. Isuday tay agbibisin, at tadakets nga apal na. Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama. Dagiti galag ken sursuro, nga permi analaan. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa. Isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, asadot, kenawan no pubrana. Isuda kita, tay mang perperdi, day tati libangan da. No sikaket gimura, iti day tuy akanta. Nalabit amay saka, at tadakes nga apal na. Malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuiriknak wen sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tumibiyag
Dimukad malagi Kay diinta panagmay maysa Sirok naslag abulan Lugar nagimnasan Sadyay nga inyaplagtan Itiinta pagigdaan Sadyay anay matangan Pakabuklan apagpatpatayan Itak mariknan Bara day taayat Di ka man nagkitaki Pamraya aglain ka Ay ayaten ka Iti ang nanayon Jak tumauma Kariken sa batak At dantuken ka Nusikat umununa Para kanyak jak tumarambig Day taken ka Dimukad malagi Day diinta panagmay maysa Sirok naslag abulan Lugar nagimnasan Sadyay nga inyaplagtan Itiinta pagigdaan Sadyay anay matangan Pakabuklan apagpatpatayan Ay ayaten ka Iti ang nanayon Jak tumauma Kariken sa batak Hadan tuken ka Nusikat umununa Para kanyak jak tumarami Day taken ka Para kanyak jak tumarami Day taken ka
aglabas iti nyuspida isut na pigda amin nga kanuba ket madilaw da isut pagrugyan nagaapa dati saot maysa ipadananda no di makisayan ket naynayunan da kita salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiting iyong iwat da gabot da kes na apal dati dagduma ay nakakatkat na malain perperjan da kagayem da at nang tumit lang iti aldaw dumdeng ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amen ko dimkad amo dagiti kagayam mo adut sa ura liklikod mo skat nakasagor ay nagsaya at da ngem nabot puro pangiwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gaput da kes nga apal dati dagduma ay nakakatkatawan laeng at pinerjan da nga agkakadnoa awan trenot ngiwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiting iyong iwat da gaput na kes nga apal dati dagduma ay nakakatkatawan laeng at pinerjan da nga agkakadnoa ay nakakatkatawan laeng at pinerjan da nga agkakadnoa Ni paket inisulti agan na ay eksangsan ken agrong rungaan pasaray iwadan na pasaray kuktaran na iikis na dirinantun kaya Nilanan paket inisulti agan na kaslabat to batog nga nakaugak ka tunggal no agintek umutot pinabangsit sabayan at agis buwi tingget ang set hindi tanaganaken di bakit ko ay sa Pulentina imas sa kaldo kada bitso inan na asul solo kasla agalon on na reklatilo ko anay amo ako punana litsim lakay litsim di bukbukaw na jakton kayaten di undong aw na kasla maset akan jay patong na daytan bigla hira na nagpatangken kinagat na daytoy iba inaayata sa bagsakaanan na limwardi ubingaw ang tatagarina may sangal daw na paila di balita kumit makit matman di matmatanan kasla kayat na di at sipungkwan nalipatan at sakit panaganak na anyagat din tayahin kukon na jaktun kayaten di pukpukaw na iso dagayam tinakinsat aran na iso dat mami may round to pa iso dat mami may round to pa
Kastat panaganak ni bakat ko, long time ago, ladies and gentlemen. Anyat alsenday tarupam apay kastoy nagmanagan problema di mamenga kas mandi ang patinggan di kapulos mangdwa-dwa sakit na ke mapugaw da problema bueno ba nang problema at katulad ka Pimanaw ni asawam ni kumpadre ina sinurutan apay isut ing kapag barbardekan ang pangkisen panagkitam sa nadusena nga anak iyo awang katinig pagkan mo apay adika at trabaho tapnon at pagbiyak mo Abring kanukapsat ko parang kitang iwaras mo parang tuwan-tuwan ipugaw mo parang balbaliw iwardas mo nuwan yaman di problemang ngain ka pang parikutan di sumbat kuday ta ket at damit laken ka HBO Records and Oliver Productions. Agsusukot nga ut-utang isukat ing kapaglemlemengan apay di mo isardeng dayta parang pustam di ta sugalan agasamon tasubsub mo at dinurap di kayong mo daytat na ganap mo tanabitap ken chismoso nasakit day tabatirang
Inpatek katrik na ken puso ngem sinayan mubiyag ko. Sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman at ninamnaman akas tuy ti pagtingtan kasla di marakra napudno nga ayan-ayan no ragsak mo ti umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa puso mangipateken kat napudno no ragsak mo ti umadayo awanen ti mabalin ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sidong ko. Inayak ka iti napudno inpatek katrik na ken puso ngem sinayan mubiyag ko. Sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman a ninamnaman akas tuy ti pagtingtan kasla di marakra napudno nga ayan-ayan no ragsak mo ti umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa puso mangipateken kat napudno no ragsak mo ti umadayo awanen ti mabalin ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sidong ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sidong ko. Kakalawit nung makitang di kakalikagumat bunga ti mangga nagpulipunan iti pintas maay-ayo ak nga mangbuybuya maal-alino ak nga guyuguin ti isip kinriknat naganos kunam adong ay mariro ka darangitan nga natangkin ang di mo yung makita
Agyaman na ti ayat mo, agyaman na tinadong mo, may laing na ipateg ka, kung palbibiyag na dungdungwen ka. Agyaman na ti ayat mo, agyaman na pamateg mo, konti puso kin panuno, yung paltanin siksikan mo. Nakikita ka sa marikina, magkakat sidong ko, ito'y tibiyag ko. Agyaman na ti ayat mo, agyaman na tinadong mo, hanggang laing na ipateg ka, yung patibiyag na dungdungwen ka. Agyaman na ti ayat mo, agyaman na pamateg mo, konti puso kin panuno, yung pandanig siksikan ko, konti puso kin panuno, yung pandanig siksikan ko. Ayan, sabag kumandata ng isang request. Bagat met kay kaidi, ano gandat muntot ag subli. I am sorry, tadya maikari. Napalalo kami di sakit na, ideal daw api manaw ka, sa di kapay pulos nagpakada. Rinuruwag ko tinagwayas, sagnay nalipatan ka. Naming anuak nagparparit na, nagpumabiyag ko ang subli ka, hindi naglata kinit kita. Into nagsarang na, kung silapan ka, ipasulit to'y mata, ako mitaken ka. Sa tubay mga to, ken ipababa, kastantot manang iparing
masarakan na ang miris mo't nagpinduta ay I'm sorry, damage has been done. Tsak meting magarap sa maipturan, balay gigit masarakan, kalpasan nga siya ket panawa. Ito nagsarap na kung silapan ka, ipasulit to'y mata ako may takip ka. Sa tupay pangato en ipababa, kastantot manang iparik na nagbiyagang naawan ka. Ngem kinagpaiswanan na maililiwak lataken ka, bareng nung kabailak to naaramiden nga. Ito nagsarap ka kung silapan ka, ipasulit ko to'y mata ako may takip ka. Sa tupay pangato en ibababa, kastantot manang iparik na agbiyak kang maawan ka. Tuy pusok ket na ikala, nagiptur kinet ka, kaslajag palasakan, panubok ananaway, ngayon ka insangman. Nu'y di tilumpo ken nagsagaba ken limdo, kaasit di Diyos apo ket nailiwliwag ko, di panangirurugin mo. Diin magalay ko apanan to, ket kasalan kadagsen itiknos. Gamitintan panakainarus, di matera asiaanos. Napachek na tungtento, lalaki ang makilala, ayat nga ikainwawa. Itagdan ang alangon, puso ka na ilumlong, kalasag ko tiyak na nayon. Taidiliday ang napasaraan, nagsapisin mo ka, naawan iti kumatman. Tuy pusok ket na ikala, nagiptur kinet ka, kaslajag palasakan, panubok anarway, ngayon ka insangban.
ngem sublian nakdo day tati karimbiag ko pusok ng namnama ke inuturay ka aldaw ang naglabas kanayon ka asiksik ka tawag mo kensuda awan pa din ng mauran di tunggal darigma nung inak at may maysa awang di marik na no dila sa empty kaungga lipaten kan kuna ngem di ka ba elanday ti puso daagin kanita ay ayaten kalata tawen nga naglabas diyan anak kalipan apay nga minatig ka palipatan tinoran-noran sika tiyak dato'y kaunggang lupay tuwid kagawin sukat mo ti sabali sakit ni ayan-ayan intaman inwaksi di ka malipatan aniyan nga nagsakit idi mapaneknekan nga adan sa bali diin ka insukan sa emken pantusa diin ka insubat na puno nga ayan pusok lae tinusugan apkes kinsenaan ipturang anak abet ti pandusa apay nga minatig ka palipatan tinoran-noran sika tiyan dato'y kaunggan lupay tuwid nulgumin sukat mo ti sabali sakit ni ayan-ayan intapan inwaksi di ka malipatan apay nga minatig ka malipatan tinoran-noran sika tiyak dato'y kaunggan lupay tuwid nulgumin sukat na ti sabali Si kantay kapintasan ta naglabas itay tarupang kiday mo anahitan sinukat ang pinaagdam buhok mo nakulayan pintas nga aglap na pusanan di dagas nahan nga nilakay mo di kay sagsaganaan handet si makibibiyang nuisot ti pagragsakam uray pa'y amin kan kakit na yunam sang ulikot pa ekstensyonam angem kumaisardeng mo kuman talagay mo alip-liputam taisot ng aklon kaniyam idi bardang isip kapayla ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred jakmetet mataros ang tiktik na mo analimet Mildred kunak no tay ka din ng asawa din ka patpatig aturot kan kandi kapay la marmar na
tay ka din ng asawa din ka ipatpating at karon ken di ka payla amarmarnen si kanti ka baknangan tila at pagpalpalain langam 24 oras ka nga online puro surfing garganan tatay online kasanungat amit tay pamilyam di pa'y pulos sa mapagservyan kasta narudin iti upupram balang kantis kanto pay lang manang po dapay oras mo at anangin di tabyak mo maanano nangisip kudil mo weno narasay takit kiday mo pinapatek may marisat lakay mo tay nangaglon kintar sibu mo papuda web day tapuso day tapintas anaputno papuda web day tapuso day tapintas anaputno. Nagsangit ala, gibendi ayan, ayan, anak nuan takne. Siyak ket si siyak, tulaeng tungpal biyag mo, ti ay ayaten. Ngem anyan, anak rangga, tiga sat ngayon sang bayo paten narsaan mapukawen namnaman nagsangit ala dipendi ayan ayata anak nuan siyak ket si siyak tulaeng tungpal biyak ko tiay ayaten ngem anyan anak ranggas tiga sat ngain sang bayo paten narsaan napukawen ng naman. Di ayan ayata anak nuan takne siyak ket si siyak tulaeng tungpal biyak mo ti ay ayaten di sudi di ayat kulit insu papak mo nagulpi keting ayat tigasan ngayon sang bayo sang itek ni baga
kuma tunggal makita ka naragsak a makipatpatang kenkwana inak marikrik na dudugtoy kaungga ket syaktay di makaid na nukumanan mabalin alipaten ka yentoy puso si kalang di ikis na nuamum lakuma sakit kinut-ut na kemuray tung kasta pamatek ko kengkat dan tulata ketip turak amin uray ti puso adan kenkwana ket sabay kuma naragsakan tulata nuamumla kuma tunggal makita ka naragsak a makipatpatang kenkwana inak marikirik na dudugtoy kaungga ket syaktay di makaid na nukumanan mabalin alipaten kan yentoy puso si kalang ti ikis na nuamum lakuma sakit keng ut-ut na kemuray nung kasta pamatek ko kengkat dan tulata ket iturak amin uray ti puso adan kenkwana ket sapay kuma naragsakan tulata ket iturak amin uray ti puso adan kenkwana ket sabay kuma naragsakan tulata ket sabay kuma naragsak kay ton na duwa